Müzik dünyasının ünlü isimleri kariyerlerinde yabancı şarkıcılarla düet yapma fırsatı da buldu ve bu düetler çok konuşuldu. İzliyoruz. Kimi bir Amerikalıyla. Kimi bir Fransızla. Kimi bir Yunanla yaptığı düetle dünyaya adını duyurdu. Dünyaca ünlü isimlerle düet yapan şarkıcılar geliyor. Ebru Yaşar geçtiğimiz günlerde İranlı ünlü şarkıcı Siam'la çıkardığı Yoksun şarkısıyla zirvede bir numaraya yerleşti. Yoksun bu kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan sendin benim tek hayalim. Kalbim bir hayli hüsran. Yunan şarkıcı Mando ile Sertab Erener'in 1999 yılında çıkardığı, Türkçe-Yunanca karışık seslendirdiği aşk şarkısı dönemin en iyi düetlerinden biriydi. Sertab Erener'in Amerikalı müzik grubu Voicemail ile yaptığı Zor Kadın şarkısı da iyi bir düetti. Ayşe Hatun Önal, dünyaca ünlü Porto Rikolu şarkıcı Ricky Martin'le Adios adlı bir düete imza atmıştı. İkilinin düet yapması, Türk şarkıcıların sesini dünyaya duyurması için atılmış güzel adımlardan biriydi. Perişanım, bir baktım gitmiş başımdan aklım. Derken böylece tükenmiş sabrım. Gitme vakti geldi sanki. Süperstar Ajda Pekkan, yıllar önce Cezayir kökenli Fransız şarkıcı Enrico Macias'la 1976 yılında Paris Olimpia sahnesinde Hoş Görsen şarkısına düet yapmıştı. Enrico Macias'ın şarkıya Türkçe eşlik etmesi çok beğenilmişti. Hoş görsen, affedilsin öldürme, büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmasa, sen unut, unutmasa. Mustafa Ceceli'nin Belçikalı şarkıcı Lara Fabian'la yaptığı yarı İngilizce, yarı Türkçe Al Götür Beni şarkısı da ses getirmişti. Pop müziğin başarılı kadın isimlerinden Hande Yener'in, Lübnan kökenli Avustralyalı şarkıcı Fayde ile İngilizce olarak Gravity şarkısına yaptıkları düet çok renkliydi. Hande Yener bu şarkıyla sadece Türkçe değil, İngilizce performansıyla da başarılı olduğunu göstermişti. Till
Romanyalı şarkıcı Otila ile Serdar Ortaç'ın bir araya geldiği Balım şarkısı o dönem radyo ve televizyonlarda en çok dinlenen şarkılardan biri olmuştu. Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim başka kimse Türk ve yabancı şarkıcı düeti denildiğinde akla muhtemelen en çok gelen isimlerden biri ise Mustafa Sandal. 2000'de Yunan şarkıcı Natalya ile Hatırla Beni adlı şarkıya klip çeken Mustafa Sandal o sene ortalığı kasıp kavurmuştu. Başım dönerse bu dünyada, sözün geçmese de rüyada, uyutmayacağım. Mustafa Sandal ardından 2004'te yine aynı şarkıcıyla çıkardığı Aşka Yürek Gerek şarkısıyla Türkçe pop'un hit şarkılarından birine imza atmıştı. Mustafa Sandal, çok sevilen şarkılarından biri olan İsyankar'da Gentleman'le düet yapmıştı. Pop müziğin en başarılı isimlerinden biri olan Kenan Doğulu'nun genç şarkıcı Kaan ve Romanyalı müzik grubu Radio Killer'la çıkardığı Living It Up şarkısı çıktığı sene yaza damgasını vurmuştu. Demet Akalın, dünya çaplı Amerikalı rapçi Fatman Scoop'la Umutsuz Vaka şarkısına düet yapmıştı. İkilinin bir araya geldiği klip çok beğenilmişti. Ve Sırbistanlı Emina Yahoviç'i bir araya getiren Güzelliğine şarkısı da en iyi Türk yabancı düetlerden biriydi.